Da·al attamoba piltai nisoenggipa sakantiko nang·ni A·chik Music Theory channel-ona rimchaksotaia. Da·alo an·ching kan·dikbegipa indiba uina nangchongmotgipa topics-ni gimin chanchina sienga. Uan a·bachenge staff-o segimin note-rangko poraie uian baksa ia segimin note-rangara keyboard-ni badia key-o ga·akia uarangko uina gita mesokatani ong·gen. Notes-rangko pangnan legerrango, legerni ka·marango, line-rango aro space-rango note-rangko sea inenba an·ching uiaha. Kosakchina note-rangni doangani ong·ode keyboard-oba uandake apsan doanga. Aro staff-o jensalo note-rang ge·sa line space, line space dake ong·onbaa uarangara keyboard-oba apsan daken ong·onbaa inenba an·ching nikatna man·enga. Pilakna skang an·ching C position-rangko uichengna nanggen. Ia C2 ian ge·bonga octave bonga gnanggipa keyboard-o jakasichipak on·batgipa key ong·a. Aro treble clef-o segimin note-ara leger ge·gnio bass clef-ni ka·mao segimin ong·a inenba an·ching iako gisik ra·chengbo. Uni ja·manode C3-ara iakon bass C ineba minga. Aro uan bass clef-ni gnigipa leger-o segipa note ong·a inenba an·ching iako gisik ra·chengna. Uni ja·manode C4-ara ia C4-kon middle C ineba agana. Ia bass clef-o leger ge·sao ga·akia, bass clef-ni kosako aro treble clef-ni ka·mao leger ge·sao ga·akskaa, iarangan C4 ong·a. Da·ode C5-ara iakon octave C ineba agana aro treble clef-o gittamgipa space-o ga·akeskaa. Uni ja·manode ia C5-ni ja·manode ia C6-ona re·bajok. Ia C6-kora octave above C ineba agana. Ian treble clef-ni kosako leger ge·gnio segipa C6 ong·a. Uni ja·manode C7 ian octave bongao jakrachipak bon·chotgipa C ong·a. Aro ia note-koara leger ge·bongani kosakgipao gata gita seskaa treble clef-o. Iako an·ching uichengna nanggen. Iako uiani ja·manode an·ching octave-rangko uiatna. Ia C-oni C-ona iarangan octave-ko miksongenga. C3-oni C4-ona, ia 4-oni 5-ona, 5-oni 6-ona, ia 6-oni 7-ona. Sa, gni, gittam, bri, bonga. Ian chu·gimik keyboard-ni note-rang ong·aha inenba an·ching nikatna man·a. Iarangan keyboard-oba octave bonga ong·enga. Octave sa, octave gni, octave gittam, octave bri, octave bonga. Da·alo an·chingni uina nanganide, ia C-rangko uiaha jokode, ia C-ni kosakode C, D, E, F, G, A, B, C, ia chipa apsantiken leger, legerni ka·ma, leger-o ge·sao, aro iara staff-ni ka·mao, line-o, space-o, uandake watchanggija seanga inenba an·ching note-rangko nikatenga. Keyboard-rangkoba watchanggijan C, D, E, F, G, A, B, C ine kal·anggen. Da·ode iarangan C2-ni kosakoni ia B-ona kingkingde iarangko C2, D2, E2, F2, G2, A2 ine minganggen. Aro ia chipa C3-ni kosakode ia B-ona kingking, C3, D3, E3, F3, G3, A3, B3 ine minganggen. Uni apsan daken iarangba 4-rang, iarangara 5-rang, aro iarangara 6-rang, aro kosakchiba 7-rang dongangkugenchim, indiba da·alba an·chingde ia C7-onasan niatenga. Uni gimin iarangde gimikan apsan ong·aia, apsan daken ia maibaoba, ia B-ona kingkingde iarang 2-rang ong·enga. Unikode ianona kingkingde iara 3-rang, unikode ianoni ianona kingkingde iarangara 4-rang, unikode ianoni ianona 5-rang, aro ianoni ianona 6-rang, iara 7-gipa ge·sa mangmang ong·egenok. Iano note ge·sni sni donga, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B. Nibo octave-rangkode C-oni C-ona chance ka·a ine an·ching gisik ra·atna. Da·alo an·chingni uianide iasan ong·a. Ian nangchongmotgipa ong·a. Iako uijaode an·ching chubata gadango note-rangko skie ra·angna gita ui chongmotjawa. Unigimin an·ching ia note-rangko, C-ni position-ara bano, D-ni position-ara bano, E-ni position-ara bano, ia keyboard-rangniko nieming uiatna aro gisik ra·na memory gisiko donkamna man·a nanga ia note-rangko. Mo, ia note-rangko donkamna man·osa, ia B-ara badia, B-o ga·akia, ia C-ara badia, C-o ga·akia, D-ara badia, D-o ga·akia. Ong·jaode an·ching ia note-rangko nikoba, an·ching ia C-ko C-o na·a, ia C-ko dokskaode uaba ong·jawa, ia C-ko niko na·a, ia C-ko dokatskaode, badiaba C-ko dokatskaode ong·jawa. Unigimin ia C-rangni position-ba donga, A-rangni position, B-rangni position, ia gimikan 2, 3, 4, 5, 6, iarangko gisik ra·ebo, unode na·a ia position-rangko neng·rae gisik ra·na gita man·aigenok mo. Iarangkosan an·ching da·alnade chanchiata, na·simangna maiba dakchakaniko man·gnok ine anga bebe ra·a, nisoenggipa sakantina bang·bea patiani aro dakchakani ong·bakuchina angni sika. Hai da·ode an·ching bon·kame ia note-rangni gam·aniko niatna, ia chipak blue ong·e mesokanggen. Iako dokatode ianoni gam·anggen inemingba an·ching nikatenga. Nirikaibo. Ia C-ona, ianona gam·ejok. Ianona. Da·ode ianoni ong·onbaniko niskana man·gen an·ching. Iarangan ong·a. Changgipinode na·simang angni video-niko major scale-rangko maidake seachim, maidakgipa formula-chi major scale-rangko construct ka·achim, na·simangna mesokatgen, unode na·simang gimik key-ni major scale-rangko kal·na gita aro poraina gita man·gnok. Iarangkosan na·simang baksa chanchiata. Aro re·baenggipa video-ko niksona gita na·simang subscribe ka·na gualnabe.